Faatalofa lava o le faaopoopoga muamua o Tala Fou ma le Siufofoga o le Laumua i Wellington mo le aso le aso 18 o Novema 2021. E toe tatalaina i le aso 15 o Tesema tuaoi o Aukilani e pei ona faasilasila ai e le Palemia Jacinda Ardern i le aso ananafi. Ma e amata tatala aloaia i le toe tasi le minute i le itula e 12 i le vaeluaga o le po o le aso Lua, le aso 14 o Tesema. O tagata uma e malaga i fafo atu o Aukilani mai le aso 15 o Tesema e tatau ona maea uma toe puipui o le Koviti, pe na maea foi se suesuega o le vairusi e le o aafia i le faamai i totonu o le 72 itula a o le i malaga. O le a i ai lea tuutuuga mai le aso 15 o Tesema 2021 e oo atu iā Ianuari i le aso 17 i le tausaga 2022. O le a ileuleo le faaiuga o le faamalosia o ia tuutuuga ma aiaiga ma fai a latou poloka po o siaki, ma o tagata e solia ia aiaiga e oo atu lava i le $1,000 le sala tupe. Na taua e leoleo, o so o se tagata lava e malaga, e tatau ona manatua e taofia lava i so o se taimi. O siaki mo tagata ia malaga pe tuua le malae vaalele i Aukilani, o le a faia le taimi e siaki ai pepa malaga. O faigamalaga i luga o vaa i le sami le va o motu, o le a faamamafa ai foi le faailoa o le faamaoniga ua maea tui puipui po o se suesuega foi a o le i malaga. E iloa ai e le o aafia i le vairusi ina ia mafai ona feoai i le va o Wellingtone ma Picton. O le a agai le atunuu atoa e faatino le faatulagaga o le Koviti-19 lea ua faaigoaina o le Traffic Light System po o le faaaogaga o lanu e pei o moli faasino ala pe a maea le aso 29 o Novema. O Aukilani ma isi itumalo e maualalalo fuainumera o tagata ua fai tui puipui e agai i le faatulagaga pito maualuga lea e faatulagaina i le lanu mumu. O isi uma vaega o le atunuu o le a agai i le lanu moli i le taimi lava e tasi. O ananafi na amata tatala ai le polokalame fou o le My Vaccine Pass mo tagata ua maea atoatoa tui puipui o le Koviti-19. A ulufale atu loa Niu Sila i le faamamaluga o le Traffic Light System, o le a amata faamamaluina ai loa le Vaccine Pass po o le faamaoniga o tui puipui e mafai ai ona ulufale atu i auaunaga talimalo, o nisi o faalapotopotoga, o taaloga, ma nisi o faatasiga tetele faalelotu. E tai ono masina ma toe faafou le Vaccine Pass. E silia ma le 60 tausaga o se tamā sa maliu ona o le Koviti-19 i se falemai i Aukilani. Na faaalia e le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le aso ananafi, sa maliu le tamā i le falemai North Shore i le aso Lua. O le aso 4 o Novema na ave ai i le falemai ina ua aafia i ni auga ma na uma ane ua faamaonia i le vairusi. Ua atoa nei i ai le 36 o tagata maliliu i totonu o Niu Sila ona o le Koviti-19. O ananafi e 194 tagata fou na faamaonia i le vairusi mai totonu o le atunuu. E aofia le 180 i Aukilani, toalima i Waikato, toatolu i Northland, toono i Taupo, ma le toatasi i Turangi. Sa i ai foi se tasi na faamaonia i le vairusi i Kalaiestete, lea o le a faaopoopo aloaia le fuainumera o le aso. E toa-88 tagata o loo i falemai, e aofia ai le toafitu i le ICU po o potu mo gasegase tigaina, ma o le toa-47 o i latou ia e le i faia ni tui puipui pe le i agavaa foi i le tui puipui o le Koviti. E oo mai le itula 9 i le taeao ananafi, ua oo atu le 1309 le aofaiga o le aufaigaluega i pulega faafalemai e 20 ua faamalolo ona e oo mai le aso Lua e le i faia ni o latou tui puipui muamua o le Koviti-19. E 80,000 le aofaiga o le aufaigaluega atoa a pulega faafalemai i le atunuu, ma o le 1.6% o lea aofaiga e le i faia ni tui puipui e tusa ai ma tuutuuga a le Malo. E tatau ona oo atu i le aso 1 o Ianuari 2022, ua atoatoa uma tui puipui o le aufaigaluega e aofia ai tausi soifua, faatosaga, fomai ma le au fomai nifo. Na faaalia e Rosemary Clements mo Pulega Faafalemai, o le a faaauau pea ona faatalatalanoa le aufaigaluega e le i faia tui puipui ma tali i ni fesili o lo o fia malamalama ai ma vaavaai foi nisi o vaega e pei o le toe ave i nisi galuega. Afai e mananao le aufaigaluega e faia o latou tui puipui a o faamalolo, o le a mafai lava ona toe foi atu i pulega faafalemai. O lo o ua maea faatulaga foi fuafuaga e faaitiitia ai ni faafitauli e ono faalavelaveina ai auaunaga. I se fesili na faaali finagalo i ai le atunuu a le One News, Na maua ai e 74% o i latou na auai i lea sailiiliga na o latou taua e faapea, latou te lagolagoina fuafuaga ua faia mo aufaigaluega i tui puipui. Ua i ai poloaiga o tui puipui mo faiaoga, o e galulue i le soifua maloloina, o e galulue i uafu, malae vaalele ma fale puipui. Na faateia aiga o e na maliliu i le maina o le Pike River i le ripoti ma le folasaga ananafi a leoleo i le suesuega lea na toe faaauau i le faalavelave ona ua vaaia toega o tino o tagata sa maliliu ai. E tete'i nisi, a o isi na faaleo lo latou lē fiafia i le faagasologa o le suesuega pei ona oo mai i le taimi nei. O se feiloaiga faalauaitele a leoleo ma tusitala lea na faateia ai le atunuu i le aoauli ananafi i Kalai Esetete, pei ona faasilasila i le vaega na maua i suesuega na taua e Peter Reid. O ananafi na faailoa atu ai i aiga o tagata eli maina e toa-29 na maliliu ina ua pa le Pike River, e faapea, ua latou mauaina nei ni ata lea ua faamaonia ai ni tino maliliu se lua, ma e atagia mai foi le i ai ma le isi tino e tolu i ai. O ia ata na pueina i le vaiaso talu ai. Ma o le mamao lea na oo i ai suesuega i totonu o le maina, ae le mafai ona latou aumaia i fafo. E le mafai foi la ona latou faamaonia po o ai ia tino maliliu. Ae sa galulue ma le au suesue faapitoa e saili po o le a se gaioiga e mafai ona latou faia e faamaonia ai po o ai tagata e ona tino maliliu. I suesuega ua latou faia e oo mai le taimi nei, ua latou iloa ai e toaono i le toavalu tagata sa galulue ai i lea vaega o le maina. Na faaalia e le Minisita mo le Galuega na toe ulufaleina ai le maina o le Pike River, Andrew Little. O le a fesoasoani tele vaega ia ua maua mo suesuega i le mafuaaga na tupu ai le faalavelave, ae e i ai le talitonuga e leai se avanoa e mafai ona oo i totonu e aveese ia tino maliliu. I taaloga, sa faaalia e le faiaoga o le Moana Pasefika Aaron Mauger le agaga faagaeetia ona o le filifilia o le latou au e tatala malae pe taaalo le taaloga amata o le taamilosaga o le Lakapi Super Pasefika ma o se faaeaeaga mo i latou lo latou tatalaina o le taamilosaga i le malae o le Mount Smart i Aukilani i luma o le tapuaiga a le Moana Pasefika. Na faaalia le alii o Christian Lealiifano, sa ia iloa lava e i ai le taimi e taaalo ai ma lana au muamua o le Brumbies, peitai, sa le i ai sona manatu o le taaloga amata. O Lealiifano lea na muamua lava faalauiloa lona saini ai le Moana Pasefika mo le taamilosaga i le tausaga a sau. Na faaalia e Major, E maoae le lagolago ua faailoa atu mo le au mai le mafutaga o tagata Pasefika i le atunuu. O le aso 18 o Fepuari lea e fai ai le taaloga amata. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao.